Alors, monsieur Cantona, je vais vous ausculter. Je vais vous demander d'arrêter de parler. Arrêtez de respirer. Respirez. Très bien. On m'a dit que j'avais un souffle dans l'orthose. Ne parlez pas, s'il vous plaît. Ah, pardon. Arrêtez de respirer. Respirez. Non, là, pour l'instant, je n'ai pas de souffle. 2, 3, 4, Ça peut disparaître, ça, 5. le souffle. Arrêtez de respirer. Respirez. Mettez-vous sur le côté gauche. Arrêtez de respirer. Respirez. Remettez-vous à plat. Arrêtez de respirer. Respirez.